kave itum ain, mai do, mate itum local MAC nangkerap pen. Rong rong vet sitame itum rong don throksikep, don throknerkep arat atum aphan nangkipi nangpajir pon tanglo, lasi itum rong rong vet sitame itum do-an sa chebak pon nang, lasi laso amei abang to dak kibilo, lasi non abangke itum along to dak laso kave aron amei along nangchetongdun atum aphan abangphu atum aphan nangpachinipo. Sing Terang, alangke Jirikindeng Town Chairman. Alangphan sami damsa ta kon. Kardom. Ingpar ke ako Laxman Phangcho, Kisan Amreng member. Ako Sarim Bey, Secretary, Kisan Morcha. Kardom dei ho. Ingpar ke, non amat ke itum along nangchetongdun ke lang, lang pulo. Ingpar ke, hukum mo nangchetongdun pulo, ako pachini sina. Masi aluhi pachini angdeng ba lang si tongkong. Aduh. Ingpar ke, Oke. Aluhi pachini angdeng abang ke lang si tongkong. CEM sir, MP sir, lapen Team Karbi Anglong vangsi ilitum kachinghon nei Amreng constituency along local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Sangtidin Tina Terangpi pen patit piponsi halaso amei along MP sir atum, CEM sir atum, Team Karbi Anglong atum kachechak ateng pen kove arong nangpipo, laso kove arong nangkechak ateng pen ilitum along kove arong nangle-etlo, lasi pini labangso akove arong keron amei along pini mei chari pen mei thu kehai. Lapen neli bang rapet Amreng Mondol along Kisan Morcha along General Secretary Laxman Phangcho kehai. Lapen neli bang rapet Amreng Mondol along Kisan Morcha Secretary Sarim Bey kehai. Lapen pini labangso amei along dak Kanrong Bey so kove arong along nangkachingthumdun pu nangkachetongdun, Forte Marli, Bong Marli, Ik Marli, Ni Marli do-an. Lahelo kedamtang tarik 12 arni ilitum aphan MP sir abang dak, especially Taseng Board along kedo arat atum aphan kove piji pu nangkechak pen laso nangkechak ateng pen alangli nanglolo, nanglo pen ilitum MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Sangtidin Terangpi nangkapinkhat ateng pen nanglitum hadak dam pen ron dam mat pu laso nangkapinkhat ateng pen neli vang-iklo. Lasi laso keron along ilitum neliphan the thini pen nangtum aphan, nangtum anu karjap pen nangtum aphan lam nangthan thek-oi pu kali. Bonsitame ilitum kedamtang an pusitame laso Bharatiya Janata Party along kedodun pen ason ason amung ta long-un-olo. Lapen non kelongdunji kedolang ta dolang. Lasi ilitum non kevangji MLA election pusitame ilitum kapahaidunji aphan abangphutin along pusitame arpu dolo. Lake nelitum dak Mondol Committee along kedo lapen Booth Committee along kedo latum det le arpu pu kali. Nanglitum a voters tin abangphutin along sitame laso arpu do. Athe ilitum aphan laso sorkar vanglo pen rat aphan kapachingri laso asai abang nanglitum sitame ba ilitum sitame theklonglo. Social media mas mate dak rong pusitame ilitum laso akelongdun abang ning arong lason chitheklonglo. Lasi laso akelongdunverji aphan ilitum puthot non kevangji MLA election pusitame ilitum pahaidun nangji. Lasi kaprek kaprek a-party pusitame dak nanglitum aphan nangkehoi mate nangpinkhat tap doi, ilitum la manghudun nangne. Athe kedamtang an pusitame ilitum theklonglo. Lahai nangpinkhat tap a-party do sitame ilitum alanglitum nangpinkhat tap along ilitum kroidun nangne. Lalo, lasi non labangso ahongjai along pen neli alam ako pudun, puthung tung. Non kedamtang Socheng block pen mate sorkar pen hemso nangkepi pu laso geotag ta do, laso geotag along nangtum documents bohormu tame chesik si neli arjulong, Bey arong along abang Aadhaar along kedo number abang pinan link kakuri de do pu, lasi halaso ahormu abang nanglitum dak kethekthe atum abang kethekthe atum dokoklo sitame dak rat aphan jitu keklempi, rong aso aphan keklempi pu nangtum cherok tok do pen alanglitum aphan jitu Aadhaar along kedo number abang avedetlo pusitame akimi puthot kethap pidun thuji aphan pini penap lapen laso angbong pen nanglitum kacherap chitudunji aphansi neli choningrilo. Athe Aadhaar along kedo number si non ke akenangsot, athe ke non jat ahormu sitame OTP abang ke levekji. Athe kedamtang Aadhaar kabonai do aban atum abang ilitum abarim number pidunpo lapen pithilot kate homane pondet lason dokok ti. Lasi halaso ahormu abang ili kasiksak do, lasi halaso ahormu abang ta ilitum non kachesik ven pensi do nangji. Lalo isi abang ke, lapen isi abang ke ration card lo. Ration card along sitame ilitum membership ke-add dun ta add dunlo, lapen kemane si add dun dolang pulote la sitame ilitum bor-i dun nangpo. Lalo lapen isi abang ke ilitum dak job card ta do. Si job card jongsi avelang pulote job card abang ke ilitum dak block sitame tebok het, lake pihan isi le dam sitame jongsi dak staff do pulote along phirji, lalo isi abang ke, lapen bank passbook sitame ilitum KYC joma dam nangji. Athe ke bank passbook ta ilitum ke rong aso tangte jong pusi passbook abang ado sitame pareng re dat lason dokok ti, lasi laso kaparengji aphan sitame ilitum bor-i nangji lapen ilitum kethek kachini atum abang ke rong atum aphan, rat atum aphan than pensi klempi nangji. Athe ke non laso a-geo tag kevangji abang ke finalist abang vangpo, lasi halaso ahut abang ke ilitum documents abang correction chipidunde pulote mo kahem longde adin te halaso ahut abang ke ilitum sitame dak leadership atum sitame kechokche dokokpo. Kali pusitame hala jitu abangphu atum jongsi bor-i-edet, alangtum ta nangpinedet pulote alangtum si chokchepo, lasi ilitum labang ta bor-ipo nangji. Lason phli a-documents abang correction abang ili chikurivek nangji, athe Aadhaar, ration card, bank passbook, laso amen abang isivet amen si do nangji. Laso amen ave pulote non ahut abang ke kali pupo abang nangpipedet ti. Lasi laso ahormu abang ta ilitum ke akechi ninei abang kenangsot. Athe kedamtang an ilitum ason ason media person aphan neli dak Taseng a-booth committee 154 along kedamtang Jangmi achiklo tarik 12, 2025 arni dak Taseng booth committee kapuri Taseng along joining, mass joining program along Team Karbi Anglong vangsi MP sir, CEM sir, lapen ilitum kachinghon nei Amreng local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Sangpirin Terangpi pen patir piponsi laso amei along MP sir abang Taseng arat atum mate Taseng angkang along, Taseng a-booth angkang along kapuri arat atum aphan kove arong nangpiji pu laso kechak ateng pen alanglitum laso kove arong nangpali pen ilitum kachinghon Sangpirin Terangpi EM Karbi Anglong Autonomous Council abang ilitum aphan nangpinkhatsi pini dak Taseng a-booth committee angkang kapuri Kangrung Bey arong along ilitum laso akove keron asai klemlo. Lasi laso akove keron ponlong apot neli Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen a-team atum aphan tame neli kero pajir ponlo lapen kachoro pajirpik ilitum kachinghon nei local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Sangpirin Terangpi laso a-constituency aphan kachinghon lapen rat asai along alangli nangkacherapdun kethedung aphrang alangphan neli kero pajir pon parangtung athe ilitum dak kapaphi hup along sitame alangli penang an asai along abang nangcherapdunlo lapen laso a-constituency along alangli ilitum aphan nangkanghon asitin ason pusitame kapachingbar, ilitum aphan kapinkhat kapachingbar keron asai pusitame laso nangpinkhat thek apot alangliphan ilitum ke team dak team jirkeneng mate laso non laso akove keron asai along kevang atum an pusitame alangliphan kachoro pajir pon ingtung. Lahelo kedamtang ilitum aphan Orunodoi punon, mate ration card punon, jat asai sita sorkar pen kevang laso kelongdun ason an ke ilitum aphan nangkapinkhat abang kaita lasonsi nangpinkhatlo je pachingbar le klemnon lapen kelongvek nangji arat atum aphan le pinon pu laso nangkapinkhat ateng alangli ilitum aphan nangpinkhat meo. Lasi non kevangjilang pusitame ilitum aphan lason atengsi alangli nangpinkhat ponpo lapen non kevangjilang a-election pusitame ilitum la Amreng 112 LAC abang ke ilitum Bharatiya Janata Party pen kachepahai ponji laso asai abang ilitum klem ponbomlo. Athe ilitum Team Karbi Anglong pusitame laso asai abang keklem pon mesen. Lasi nelitum dak mondol along kam keklem atum an pusitame ning arong, lapen booth along kam keklem pusitame ning arong, rong arat pusitame ning arong, ilitum thek ponlong, lapen ilitum dak Amreng mondol hoi pen sitame laso Bharatiya Janata Party ansose aphrang a-election tin along pusitame kachepahai ponji aphan ilitum sai angdeng a-systematic pen keklem pon abang mesen. Lasi non kevangjilang a-election tin along pusitame ilitum laso Bharatiya Janata Party abang thai pon thai pusi nelitum ning chethe pon. Kopi pon ma pulote ilitum aphan sorkar, non laso Bharatiya Janata Party asorkar abang rat aphan akanghon abang the-o pusi rat atum ta kachethan ta ilitum arju pon long lapen ilitum leadership atum keklem pon atum an sitame halaso kachethan along ning the pensi ning kam keklem abang ning cheparong pik. Lasi laso ning cheparong along, laso along pensi ning chethe damsi ilitum non kevangjilang a-election MLA laso election along abang ta ilitum ongdung a-vote pen hai ponpo pusi neli laso akove keron pini Taseng 154 a-vote kaparlo Kandongbe arong along. Laso Kandongbe arat ta pini dak do, lasi laso arat angno sitame neli laso abirta abang pachini pon, kardom. To pini nanglitum ladak nanglitum arong along, la kove arong keron along rong ko-an si nangle? Kardom, aphrangsi nangtum pherangke akorte aphan nangthan aphrangsi kardom nangpilo. Lasi, laso aphuthak abangke kove nanglelo ilitum kachinghon ne, dak ilitum pen, ilitum 9 Amreng constituency pen kachetoidun alangli Sangti Rina Terangpi Baideo. Alangli rong sungdet, boidet amen pen koson pensi keklem pensi rong asor kachingthurji ma pu. Laso nangkamatha pon pen pini nelitum arong mate nelitum a-PS aphan ha angsong an kesung alam nangkethan nangpachinidun thai apot pini Taseng PS number 154. Laso angkang along dak nelitum Kandongbe arong along pusitame rong 300 sosi akove arong nelitum aphan nangpalilo. Nanglitum la rong 300 sosi akove arong nanglitum arong la Kandongbe arong along don ko-an do? Oh, nelitum dak nelitum Kandongbe arong along ke don 80 bak dui sir. Labangso kove chethak pote ko-an bak chetangji? Nelitum kachethak hisap ateng pute rong 40 bak an kachetangji pusi nelitum mathalo. Chalo ma. Oh, anparke ako non nelitum laso kove, non kove nangron, kove nangthon pen le nelitum athepi abangke kachoroi, lason kali, ladet kali, nelitum aphan kaprek kaprek akesung pen rong along son suri akesung do-an pusitame non nelitum ilitum MAC Rina Terangpi nanghaidet pen ke nelitum kachetheklong non la MAC nangmandet pen first ketheklong cheng, construction ketheklong cheng ke rat aphan nangpachingthur avarsai theklong cheng lake tovar lo. Lapen tovar tangdet pen ako me ta nelitum chetheklong phitlo, nelitum a-PS angkang along. Lapen me longlok pen abang ako non lang asai pusitame non klem ponbomlo Jal Jeevan Mission. Boring et et lapen ke non ahem ta ketangji dokdok lang pipe chodon cholo lapen pivekpo pusi ning thilo. Lapen prekjam prekjam hemso keron hemso pen chenglok kadokave pusitame nelitum chethan un-e pin an akerap alangli MAC lapen non EM nangmandet pen nelitum nangraplo pusi nelitum chethek ponlonglo. Lasi non kevangji arni pusitame alangli keklem kedam along pusitame nelitum ansose cherapdun thupo pusi nelitum non social media news channel hoi ahin pen pusitame nangpachinidun.